At iti daytoy nga rambak misa kadwayan tayo ti panangidaulo kada tayo ti panagdaton ken panagyaman dagiti kakabsat tayo manipod ti cluster 3. Tumakder tayo takantayan tayo ti kanta apang lukat. Pasang parabor mo nga rod agyaman kami ken ka o Diyos nga Apo weni kantami panagyaman mi tanadanon panagpiesta mi weni kantami panagyaman mi tanadanon panagpiesta mi. Itinaganti Ama kiti Anak ken ti Espiritu Santo ti grasya na Apo ta Jesu-Kristo ken tayat ti Dios nga Ama tayo ken ti panakiranod ti Espiritu Santo ti adda kumakada kayo. Ada damet nga ipauneg tayo ti panagayat tayo ti Apo babay ni ti daytoy nga rambak misa tayo tapnoin tayo mamati kadagiti balikas nga gaon ken kuana. Numawat tayo ti pamakawan ken asina tapno may kari tayo kadagiti misteryo arambakan tayo. Kuna tayo. Ikonpesara kiti Dios sama nakabaliin namin ken kada kayo met kakabsat siyak na kabasula iti panonot sao aramid ken liway ko. Basol ko launay. Isong agpagpakaasya ken Santa Maria, nanayon a Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santo, ken kada kayo met kakabsat, te kakasidak kumay, te Apo tayo a Dios. Kasanatay kumati man nakabali na Dios, pakawanin na dagiti basbasol tayo, ipanatayo ti biag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga sikang, Kristo mga sikang, mga sikang, Apo mga sikang, Apo mga sikang, Apo mga sikang, mga sikang, when Apo mga sikang, kumararag tayo. Apoy paimukad ngayat tawatem ti panagserbimi tapno gapu ti panang parparit mi kadagiti bagimi mapakirid ti nakemi baban dagiti bunga dagiti naimbag nga aramid mi gapu ken Apo mi Jesu-Kristo nga anak mo ket Dios isa makipagbiag makipagarikan ka titimpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga wanting gana.
Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jonas. Kinuna ti Apo ken ni Jonas, inkay ti daytag din dinamag a syudad ti Nineve, ket ipakaamom kadagiti tattao ti insaok ken ka. Nagtungpaladagos ni Jonas ket napan ijay Nineve. Nalawa dayto a syudad, talong aldaw a sursuren ti masakupan na. Rinugyan ni Jonas a sinursor iti syudad. Kalpasan ti agmalmalem apan nagnana, impakdaar na. Upat apulong aldaw manipod ita, madadael to ti Nineve. Namati dagiti taga Nineve iti Dios. Napanunod da ti agayunar, nagkawes dagiti amin a tao iti nakersang alupot. Natanok man wenno nanumo, amang ipakita iti panagbabawi da. Idi madamag da ito iti ari ti Nineve, ti makder iti trono na sa nainoksob ti pagananay na. Nagkawes iti nakersang alupot, ket nagtugaw iti nabunton a dapo. Kalpasan na, impakaamuna kadagiti tattao iti Nineve. Dayto iti bilin ti ari ken dagiti opisyales na. Awan ti mangan iti uray anya. Maiparit ang mangan when uminom ti amin na tao, animal ken karnero. Masapul nga kawes da amin iti nakersang alupot. Si papasnek nga kararag ti tunggal maysa iti Dios. Nasken laksiden ti tunggal maysa ti dakes a kababalin ken kinaranggas na. Nalabit a baliwan ti Dios ti panunot na, ket saanen nga agpungtot iti kasta, ditay matay. Nakita ti Dios ti inaramid da. Nakita na ti panangtalikod da kadagiti dakes nga ugali da. Isut gapuna nagbalbaliw ti panunot na, ket saan na dinidigra ida akas iti imbagana. Ti sao ti Apo. Di mon tulaisen o Diyos, ti puso a napakumbaba ken nagbabawi. Iti di agbalbaliw nga ayat mo, kasyan nakadi o Diyos ko. Iti kinaimbag mo, punasem kadi dagiti basol ko. Ugasam ang mamimpinsan ti kinadakes ko, ket dalusan nak kadagiti basbasol ko. Parswaem kanyak o Diyos tinadalos a puso, ket ikanak iti baro ken napudno nga espiritu. Dinak pagtalawen iti imatang mo, di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Di mo tarigagayan dagiti animal a maidaton a sakrifisyo. O Diyos, tinapakumbaba nga espiritu ti sakrifisyo ken ka, di mo tulaisen ti puso a napakumbaba ken nagbabawi. Isut kita ket tibyan ti saung ti cesapu soroten tayasi pupudno ta isut ti magnus tayo ti dalan iti kinapudno. Ti Apo ti adda kada kayo. Daytoy sa maganad na daw tinasantuan Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas.
Umadado dagiti tattao anang aribungbong ken Jesus ket kinunana kadakwada nagdakes ket din dagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Nagdawat da iti milagro nga mawanto ti maited kadakwada malaksid ti milagro ni Jonas. Kas ti panagbalin ni propeta Jonas sa pagilasinan dagiti taga Ninive, tas samet nga agbalinto ti anak ti tao a pagbilasinan dagiti tattao kadagitoy a panawen. Inton aldaw ti panangukom tumakder to ti reyna ti abagatan amang pabasol kadagiti tattao iti daytoy a kapututan. Nagsipud ta nagkaputi pungto ti daga tapno umay na denggen ti nainseriban a panusuro ni Solomon. Ibaga kada kayo ada ditoy ti maysa natantanok ngem ni Solomon. Inton aldaw ti panangukom tumakder to dagiti taga Ninive amang papasol kada kayo ta nagbabawi da kadagiti basbasol da idinangeg da ti panangas kasaba ni Jonas. Ada ditoy ibaga kada kayo ti maysa natantanok kem ni Jonas ti ebanghelyo ti Apo. Naimbag nga rabi tayo kakabsat. Good evening. Giyaman tayo kinapo Diyos, may kadwansa nga rabiin nga agtudtudo. Yeah? Second day ti panagtudo, third day met ti nobena tayo. So na lang ta nalamiisan sa tok-tok dagiti acolyte tayo. Ito nga awan ti pulos acolyte nga si Mang Fred. Kuna dagiti agdama nga panawen, no kasay nga nasulpeng ti maysang ubing kunada idi da kami ti ubing kusilap laeng ket ammumin umpes kamen mitatanga panawen uray mangurat-urat ni nanang saan ngay pangpangag dagitay ububing so nga dagitay maestra kunada ay apo nagrigaten tagisuro itata ay nga rod ket may parit munti agbaot may paritan ti kumudot, may paritan ti mangaklo, hindi da kami ti elementary ka, daaklo ni ma'am, di agkamali, maaklo di ubot na. Asay di kuan ket na uma da di may nga classmate me, indolin na ti aklo, sana lang baga after 30 years, ngay sunat nang idulin tay aklo ni ma'am. Tapno intayo, dumngeg iti palaag na. Kaya ito imantik ko na ni Apo Jesus itataka na tayo kakabsat. Nagrigat ka din, iti da ito nga panawin. Nagdakis ka din, dagiti tattao ka dagiti nga aldaw. Although, ti bagbagana da ito ikit hindi panawin da, nagdawat da ti milagro, ngayon mawanto ti maited kadakwada, malaksid ti milagro ni Jonas. Kaya nagigantayo tatay ti naramid ni Jonas kakabsat. Nagpintas ti pakasalitaan ni Jonas. Imbaon ti Diyos, iti Ninive, dagitoy ket saanda nga Israelita, nga tattao, saanda nga pagano da, awan pabati da ti Diyos, nasumok da ti nagbasol, ngimidi napan ni Ninive, nagbalbaliw da. Oray ti ari, iti dayta nga lugar, ket nagbalbaliw, nagmayat ti panangibilid na tatay, bilid na, ti panangipakita da, ti panagbabawi da, at dahito iti nakaigapuan, iti inusar ni Apo Jesus, iti ebanghelyo tayo nga ehemplo, nga dakkel nga milagro, iti napasamak, iti dayta nga lugar. At magigan tayo ni Apo Jesus nga manggilaw, dagiti pariseo, dagiti skribo, birukan da ti milagro, numan pa'y nagadudagiti na'y matangan dan nga milagro. No binsa-binsaen tayo nakatatindo, panangpakan nati 5,000 nga tattao, panagnati pilay, ti bulse ka nakakita, nagadu nga milagro, pinaksyat na ti demonyo, ngem, kunapay lang dagiti tattao, agdawat na pa'y lang ti milagro, nga pakakitaan ti kinapudno, nga ison ti mangisalakan. Kung makitaan tayo kakabsat, adan ti mangisalakan, adan ti Mesyas, ngem daksagasat kadagito nga tattao iti dayta nga panawen,
Tagur-uray da pay laeng. Uray iti daytoy nga panawin tayo met, adu pa lang dagiti saan nga mamati ken ni Apo Jesus. Ada pa lang dagiti grupo, ngagkuna, ani Jesus ket saan nga Dios. Ni Jesus ket saan nga isuna ti Mesias. Ngem da nagasat tayo, tada tayo ket patsen tayo, nga isun ti mangisalakan kada tayo. Numan pay, ti problema tayo, oray no patsen tayo, nagbunyag, nga da tayo ket Katoliko, amamati ken Kristo, adumet dagiti saan na mangibibiyag iti pamati da. Yung ni Apo Jesus, ipalagip na kada tayo kakabsat, iti daytoy nga kanito, palagipan na tayo tinauneg, nga pamati tayo ken kuana. Numan pay, iti daytoy nga panawin tayo, ket dakkel ti problema, na nagruna ti baro nga teknolohiya nga isu ti mga agaw ti attention tayo iti pamati ken Kristo. Idi daytoy nga panawon agrigat pa yan nga isuro iti pamati. Adu dagiti mabunyagan ngem sanmet nga naipauneg iti pamati da. Agkurang nang nagruna iti panangammo iti sao ni Apo Dios. So ngay tayo tultuloy kakabsat ti agdawat iti panangas iti Apo. Lagi pendayo manen, ti patron tayo nga isagsaganaan tayo, nga isuna ken nauneg iti panagtalek ken pamati na ken Kristo. Amunang ati kang runan nga milagro nga napasamak iti panagbiag na, ket isuti iyaay iti mangisalakan. Nawatan na daytoy nga pagayatan ti Dios, ket inawat na met ti akem na nga pannakama ni Kristo ditoy daga. Nga dawaten tayo met kini San Jose, ta sapay kumata matibker met tin tayo panamati ken kuana. San tayo ngagbirok ti adupay nga milagro. Antay ngagbirok nga ti Apo ket sungbatan na dagiti kararag tayo. San tayo birukenen ngagparang kada tayo ni Apo Santa Maria. Wenno maysa kadagiti sa santo, wenno mismo nga ni Apo Jesus ti agparang kada tayo, tapno intiyo patsen nga ni Kristo ket adan kada tayo. Daytoy nga ron ti awis na kakabsat, iti daytoy nga aldaw, nga panagitultuloy tayo ti nobena tayo. Ada damet nga umuneg, iti pamati tayo ken kuana. Sapay kumatakasta. Bakder tayo, para ti kararag asapasap. Kakabsat, iti napudno apamati ken panagtalek tayo ken Jesus, mangiturong kada tayo tinaylangitan nga Ama, agkaysa tayo amang iroknoy, dagiti amin nakasapulan, tigimong tayo. Tunggal panggep ko na tayo, Apo, denggem ti kararag mi. Idawdawatan tayo, dagiti mangidadaulo ti simbaan tayo, ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo, amin apapadi, religyoso ken laigo, ta iti panagtitinulong tayo ngagtrabaho amang pauneg ti pamati tayo, makatulong kuma para iti panakaisaknap ti pagarian ti Dios dito idaga, kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo, ti pagilyan tayo a Pilipinas, ta iti baet dagti agduduma panubok asang sangwen dagti mangidadaulo kada tayo iti agdama a tiyempo. Masilawan kuma ti pampanunot da, tapno dagiti amin ngay ganwat da, ket makatulong iti sapasap a pagimbagan. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo, dagiti kakabsat tayo amanalon, tamaikanda kumatinan anay asalun at tibagi ken kararwa. Tapno makapagtrabaho da anasayaat ngagpaay met ti pagimbagan ti pamilya ken gimong tayo. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin anak Kristyanuan a pamilya. Tapno ti panangsaksida ti kinakristyano da iti uneg ti pagtaingan. Agbalinda a pagwadan kas umasping ti pamilya Dose Maria ken Jesus. Kumararag tayo iti Apo.
Idawdawatan tayo met, dagiti patpat gen tayo apimusayen. Tapno babaen ti pamati da ken Jesus a Kristo anatay ken agungar. Gapu kada tayo, maragpat da kuman ti agnanayo na panaginana iti sidong ti Diyos anamarswa. Kumararag tayo iti Apo. Ama, tinignay mo ti puso dagiti tattao iti Nineve, ngagbabawi, babenti panay kasaba ni Jonas, babenti ayat ken asim, as sagidem met ti puso dagiti managbasol, babenti panakay kasaba ti Ebanghelyo. Dawata mi daytoy gapu ken Kristo nga Apo mi. Bye-bye, karayan kentano, tinagpanugan ni tao may mida atun. Iano swektaken rigan, agyaman miken kaken mangyep kasken ayan. Watem kadoapu, dagitoy sagot ti tao, nakurapay amat. Ayan. Aduapu, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makita ngem ayat kini. Kumararag tayo kakabsat tapno dagitoy nga daton tayo makayayo ti Dios sa manakabali namin. Idaton miken kaapo, dagiti metlaeng imparabor mo kada kami, yatangay pagbalinem ida atanda ti panakaisalakan mi, ipay mo kumangaruntag serbida asaranay mi, amang gunod iti agnanayon abiyag gapuken Kristo nga Apo mi. Ti Apo ti adda kada kayo,
itagayo dagita puspuso yo. Gyaman tayo ti Apo a Dios tayo. Puno na Apo may karikat trumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi, kada kami ti amin at tiyempo ken diso, gyaman kami ken kaapo na santuan nga ma, manakabalin na santuan nga ma, manakabalin ket agnanayon a Dios. Tainto yang mo day tinay dumduma at tiyempo, tapno da kami nga anak mo. Dalusan mi dagiti na kami kadagiti na labes sa pagasaman ti bagi. Ket no paisan mi aliwayan dagiti annong mi anaindagaan, yadadami asangwen dagiti banbanag ana ilangitan. Anasata makidanggay kami kadagiti amin nga anghel ken sa santo, amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Ti Apo a Diyos, dagiti amin apaswa, ti langit kanda ka, napno day ti pakay day dayawang, o sana ikangatwang madaydayaw may tinagan ti Apo Hosana ikangatwang. Puno na Apo abika kinasanto, kit sikat igubayan ti amin na kinasanto. Dawata mi nga rod ngipay mo te Espiritu mang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbaninem kadipay mo ida kada kami, abagiken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Iso disak bayawat na si ayat ti bagina tapno tuto, yung alay ti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana, lain yung ket mangan kay amin ni daytoy tibagik, iso may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, hanainted kadagiti disipulo na ket kinunana, alaen niyo ket uminom kay amin iti daytoy ti kalis ti darat ti baruken agdanayon at tulag, isa may buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adwat at tao, tapno mapakawan nagiti basbasol, aramiden niyo daytoy a pangilaglagi piyo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babayan ti krus mo, ken ka panagungar, inakamin salakan, sikat manubuti sa ngalubon. Tingarodapo pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Nagyaman kam ken katimpay mo may kari kami nga dito'y saklang mo, ketag serbi kam ken ka. Dawate mi Apo tada kami amakira na ditibagiken dara ni Kristo, pagkikaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesia manisaknap ti sangalubungan, ket parayrayem tayat na anadyasan. Laglagipem met ni Francisco Santo Papa mi, marlong arsobispo mi, ken dagiti amin apapadi. Laglagipem pay Apo dagiti kakapsat mi, amat maturog asina namay iti panagungardan to, kaya namin dagiti pimusay iti sidong takaasim. Awatem kadiday iti sidong taranjag mo, apangakitan daken kay iti rupan-rupa. Dawatem Apo tay pay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumamay kari kamamin ti agnanayon na biag, ket makiranod kamto. Ngayon kasata na Birhen Maria ng Inati Diyos, San Jose, nagasat nga esposo na, kadagiti apostol ken kadagiti sa santo,
Suda nakapunwa nagserbi ken ka dito'y daga. Makikad kadwa kam tu kadmet kadakwada amangitan tanuk ken mangidaydayaw ken ka gapu ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Kitimpuyog te Espiritu Santo iroknoy mikan nga ma iti amin na dayaw ken gloria tagnanayon nga wanting ganang. Datayo na balakadan kadagiti makaisala ka na pamagbaga ken nadalan kadagiti na Diyosa na panusuro tordan tayo tiag ko na. Amami nga adat sa dilangin madaydayaw hinagan mo dumteng kumang ti pagaryam matungpal kumang tinakem mo dito'y daga akas sa dilang wan dito'y daga akas sa dilangin. Idem kadakam iti aldaw ditoy ikanen iti patinayon na aldaw pakawanem dagiti basulming akas metiti pamakawani kadagiti nakabasul kada kami di nakamet bye-bye na umandukon iti suliso isalakan nakam iti daken. Dawatem mi ken kaapu tay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi idem kada sayat ti kapya kadagiti aldaw mi babaen ti panulong tapan nga asim kada kami kadayon kumalaing iti basol may lisi kami ken iti amin nariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namayan mi ken iti ayn Jesu-Kristo nang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panag. Wapo mi Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostol mo kapya ti batik kada kayo kapya nga gapukan yak tited ko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti kitaem no di ti pamati ti iglesia. Kas mayanurot ti pagayatam ipay mo kada si asiken kuana ti kapya ken panagkaykaysa sika ngagbiag ken nagari tagnanayon nga wanting ganang. Kapya ti Apo kang kanayon kumangadda kada kayo. Ipay tayo dayta nga kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you. Kapya kada kay amin. Kordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbaso ti sangalubungan mga asika kada kami Kordero ti Diyos sa magiikat kadagiti basbaso ti sangalubungan mga asika kada kami Kordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbaso ti sangalubungan idem kadakam iti kapya
Tuy ti kordero ti Diyos, si may kat ka dagiti basbasol ti lubong, gasat tayo na yaban, iti daytoy apadayana. Tihukel anay ulat ng ipanamnama patubo apamati di tunggal maysa paraboray at ni Dios kadatay dito'y daga may maysa apamati. Iranot pamati, ken pananginanaman, kaya't ti Diyos nagnananayon, intay iwaragawa, may sa apamati, may sa anamnama, timpuyog dalyas at awagas. Intay agkay kaysa amang ikanta ti aya ti Dios ket di mangidumduma. Apay? May sa apamati, may sa anamnama, timpuyog dalya sa tawagas. Intay agkay kaysa amang ikanta,
Tiyaya ti Diyos ket di mangidumduma. May sa Isus may sa Nueva Segovia. Kumararag tayo. O Diyos, san mo asardayan, timang taraon kada kami, babaen dagiti sakramentum, ipay mo kadita daytoy padaya, anakiranudan mi, iragpatan na kami ti agnanayon abiyag gapuken Kristo nga apo mi. Tagaw tayo kakabsat, agyaman tayo ti sponsor, iti daytoy nga rambak misa tayo, may katlong aldaw, gimong dinaratan. Tumakdardaman na po. Dadamay, lima, ya, palakpakan tayo. RIC, si Bibiyak pa ti RIC? Rural Improvement Club. Ada na pa'y apo? Ay da kayo, may sa dudu. Talduda. Ken ti may katlo, napanda nagtalon. Farmers. Damot ti. Okay, palakpakan tayo kakabsat. Damo upat. Nga manalon. Nababa ng damang amsyak sana. Ito'y manalon tayo ni. Thank you, Apo. Ito bigat. Sino bigat, Apo? May kabesayo? Santa Cluster 2. Santa Monica. PNP ken BFP palagipan nyo ida ta naka-uniform dan tumot nga umay nagiti taga PNP ken BFP dagito so thank you met dagiti nagdaton nga agpipin na tudon tatay na si putak agpipin na tudon ta asikan ako ngon ti maderen ni brotheren na pan nagidatonen ken congratulations si Di Kalman. Diya mo no niya manuti first collection tayo ta second collection mo alada timbagadad toy. Second novena mass collections ay pinagtipon da siguro. Dimakkel apo, ya 4,880. Palakpakan tayo na apo Dios. Baka no yung tunubigato tat itatartatangal daw ke 10,000. Aduk kwarta dagiti farmers tayo RA 7171. Aduk kwartada. Okay. So, tuloy tayo ti agnobena ken nagdawat iti asi ti Apo. See you again tomorrow. Tumakder tayo. Ti Apo, ti adda kada kayo. Bendisyon na kay ti managayat unay a Dios, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Tayon ti kapya ti Apo. Medyo ipaspas-pas tayo basit di kanta ta. March tempo da ito nga kanta. Hymn ni San Jose. Pinagbalin nyo mutin nga nakabumbuntugan. Kaya hymn ni San Jose ka na pa na March tempo. Sige. Esposo ti ina ninining yung Jesus at inagkagiri sige pa, paspas pa pa. amin ang makita kasdaman iwawa Esposo Ni Maria, umamangkin ka. Esposo ni Maria, umamangkin ka. Sikati taklimi, sikati kamangmi, sikat na Ibigin niyo maari Sikakadita Tikiret kental gedmi Esposo ni Maria ay wanan na kami Esposo ni Maria ay wanan na kami Jose anagas at anyan anak pateg Tinangi sa adan ti Diyos itadaen
apan nakama ni Jesus ngay ayate. Esposo ni Maria, sikat amak kadme. Esposo ni Maria, sikat amak kadme.